Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya tabi selamat pagi begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai bala peninga ba tusun ke sembilan ke sekali tu aha nyabur sebayan ngelawa lubang ribut. Diatu benung ba menua Munggu Tekong ka ngelawa Bujang Kelemayang Mandai. Ooh nyabur sebayan lama endar denda kitu. Kala iya kitu kini. Ku nyadi ngan nyadi empa pemayuh ke udah tusi ne. Ke ke nyengala uncha enggau unching kala ke iya. Nya alai nyudah kenang kitai tanya tuai rumah rundang huh siku emparan siku emparan ga dua iku sebaka-baka niti jalai pendai. Nya alai nyunda dikibuh ke semua utai nya tadi tetak kitai pandak kapa enda iya sebening pala berati ke bisi dua iku orang betubuh besai tegap sama sebaka. Nya alai nyabur sebayan enggau Raja Naga Tasik seduai iya niki tangga ke mua ke hari punggang punggang mua ke hari ili laban semina dua aja tangga siti mua ke hari ulu siti mua hari ili nyadi dujung tanju nadai tangga. Nya melebuh seduai dua nya ke niki tangga tumu endar. Dia da sida ke indu udah ke laki ke nembiak sekeda tadi ka nurun nyauk meda seduai dua tu. Nyu tekenyit da sida iya. Nyu enda ngelala. Empa pengelama udah enda meda. Nya mebala bukai nyu betanya apo. Sapa anak temuai dua iku. Tang sebaka gamal iya ga besai tegap. Tentu tunda sengapa pia ku ati sida iya. Lalu betanya indai tuai siku ari atas pala tangga. Nya sapa temuai tumu amat datai pagi tu. Lalu lalu temuai lalu niki. Nya mempai nanya nyebur sebayan ke nyadi kenda rumah laban kelia kitai nemu da peninga. Ti orang udah bemanang semua tentu rumah panjai ke kita enggau dipelepa enda ulih tama sengapa enda ulih ngenatai ke terimpu. Tang menya mah lebuh utai ke lurus. Nya alai nyaut nyebur sebayan. Temuai metu ibu ga ukai kita di kita ditu ngenatai ke terimpu tu ka ngiga manang jinggau. Bisi kenda iya dia pia deka jaku. Oh bisi menyadi bisi bisi lalu lalu niki. Nya meh orang ke bepegai ke genuk mat tenyu telunga lunga sida iya. Meda tubuh dua iku ke sebaka sama sigat sama kering pendiau. Tenadai sida menua nya bekenya. Jinggau berantu pen enda mebaka tubuh nyebur sebayan enggau raja nega tasik. Suba unchang ngunching kala sida iya meda. Tang melu dua iku tu enda nemu ku agi mesai tubuh. Nya alai tangga lalu ditengah lalu ditujah nyentuk ke tama ngagai ruai nya bala orang ke deruai bebinching ke sarang dikena sida iya engkani manuk engkani babi. Nyu tebelenga magang nya nyu enda dapat nyingkang ka kaki sekeda. Sapa nya wai? Tumu amat datai temuai nya. Ih enda nemu enda ngelala. Engka nya bisi pejalai menya ga tadi ditanya ngiga Manang Jinggau. Ba pia nyin nyin setak din bisi nyin enda jauh ari ruai tuai rumah. Pia deh ku jaku. Jalai pejalai seduai iya dentudi ke bala ke sida ke bukai. Laban orang ka nemu. Nya. Nyu deleka ke dulu sarang empan manuk enggau sarang babi. Mayuh endar. Nyu begau da sida serumah pagi nya. Sida ke teruai nyu bepadah ke bilik madah ke bisi temuai datai besai amat. Kada enda orang ari Panggau Libau. Lama kitai, jarang kitai tak ninga cherita ngelama tu kada enda keling enggau Bungai Nuing wai. Nya. Ni. Nya saga mati sida iya. Ih ukai sebaka gamal. Kada enda keling enggau adi iya kemping padi bujang belimbing besi. Tusah kitai. Nya alai pansut da apai ipa. Pansut apai ipa tadi ari ruai iya laban bilik apai ipa tu besepiak enggau bilik te rumah rundang. Nya mih meda laban suba kelia kala iya berati ke utai tu. Kada nenya orang ke benama Emparan kala tusi kala disebut kala maku meda, ku iya bejaku. Orang bukai nadai mending enda ngibuhka sama bela entudi dua-dua. Nya alai datai deruai duai lalu nuduk ke terimpu deruai lalu ditunga bala orang ke nitih ke tadi sida ke nembiak sida ke indu ke lelaki. Nya menyu tachuh nyu penuh ruai nyu baka ka baum betunga. Ninga orang ke nyu tachuh chapuh deruai dia da pansut menantu Serinau ke benama Andu Lidang iya nya ga bini Bujang Kemayang Mandai nya. Ah pansut da lidang tu tadi nya mia tekenyit meda nyabur sebayan bisi datai. Apo. Pia deh ku jaku baru datai aya. Au baru datai endo baru datai. Au dia duduk dulu lagi ku madah ke apai. Pia ku jaku nya meh lidang lalu nama ke terimpu ke bilik madah agen tua iya. Apai. Bisi temuai kitai orang kena tau enda. Iya sapa nya neh. Nya mah aya nyabur. Aya nyabur sebayan enda tau duti ngasuh danjan. Ooh. Nyumu ti enda mekechit baka anak mit da jinggau. Ninga nyabur sebayan ke ngenatai ke terimpu da menua iya empa pengelama udah puluh taun. Nadai kala ngenatai terimpu kia ke. Nyadi Bujang Kemayang Mandai maya tu menyadi iya sigi udah dani, sigi udah angkat pagi hari. Tumu Bujang Kemayang Mandai nyudah dema iya raga panjai. Laban danji seduai apai pagi nya, seduai iya ka ngiga palan ka nasau ne endur bumai. Nya sama mah awak nya. Ti kitai berati ke sida da emperan panggau peka bumai bala sida da munggu tekung pan bekenya begiga ke endur tau munyi ku orang nyuka berimba ka betemuda nyuka bumai ka nempalai. Nya melalu dengkah ke bujang kemayang mandai ma rega panjai nya tadi ninga bisi nyabur sebayan datai. Adang mansut ke teri empu iya kia ke tadi nya. Ni. Jinggau lalu nitih ke iya endu Serinau laban ke agi mekang di dapur. Pansut da bujang kemayang mandai. Huh. Manah enda pejalai orang muda wai ha segi tegap segi sigat. Eh daya ku iya datai nadai bepadah. Datai nadai meri berita nama ga bangat tenyun enda bepadah ngereja pengawa ke bukai lama endar tudah enda iya. Mindah ko jaku nya menyuh banti anti mayuh mutai sebut bujang ke maya mandai iya lalu nudok ke terimpu ti sia iya iya emparan nyabur sebayan ke kala ngambi iya suba kala enggau iya detuchung Bukit Mandai. Nya menyabur sebayan tuchum merening ngagai iya. Nama berita anak, nama berita. Manah iya gerai kami ditu. Nya alai dipeda pansut ke Jinggau. Pemansut Jinggau tadi lalu angkat mega betabi lalu beberap. Semua orang ke meda amat nyu mening mata. Orang ke nembiak sigi enda ngelala. Orang ke baruh umur ari 20 taun sigi enda ngelala nyabur sebayan. Tak cherita meh ke dinga sa Jinggau tu sa Serinau tu kenang ari menua Panggau Libau. Genya anal aja enggau Lulong. Nya alai bala sida bukai sama bela nuduk ke terimpu nadai bunyi nadai mengkeretik ka ninga berita ke debai. Dia deh Jinggau lalu betanya nama pejalai deh menyadi nama pejalai unggal nama penyalai. Nadai milih chara Jinggau nyebut nyebut sebayan tu sama tau magang menyadi. Laban. Kitai sama bela nemu nyabur sebayan tu kaki orang ke apai orang ulih memagang. Bisi berat utai ka de padah ke. Tang ditu aku ngai nyadi nyebut pia ku nyabur sebayan nelai jinggau laban bemua mayuh. Ngati de bilik baru aku madah. Enda tau deka randau ba mua orang mayuh. Nya alai jaku nya tadi enda entu didinga orang. Dia da Jinggau ninga jaku nyebur sebayan tak berat baka nya. Nya mih tu pandai endar nyelawit ke randau nya tadi jaku munyi tu udah ngintu diri empu. Ii bedau ga baru datai aram mah ngintu diri empu ke bilik. Nyadi kita bukai nya enda irau semina nganjung berita mah kitu ka ngabas pendiau ngabas pengerai pengelantang kitai. Enda irau bala aku tu dah. Tu memparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan enggai kita enda nemu enggai kita enda ngelala. Pio ku Manang Jinggau madah ngagai bala bukai. Au nya orang ke nama emparan nyabur sebayan wai orang berantu. Pio deh ku jaku. Enda sapa siku agi geda sebaka nemu telah nya. Nya memparan lalu tuchum mening sida nya serumah leba ke tededat penuh nyubak munyi ku aku tadi baka ke baum. Anang nangi ti kita ke meda aku bala raban uchu ichit ke ditu menyadi ke ditu. Nya ke nangkin duku nya. Nya aka ku nya sama nama kami duai emparan mega nama iya Raja Naga Tasik. Apu. Mapa magla orang menua tu emparan Raja Naga Tasik. Siku emparan nyabur sebayan ga. Dala telah. Aa. Nya alai bala bukai lalu angkat nitih ke jaku Manang Jinggau laban seduai dua tu tadi ke ka debai iya ke bilik. Nya alai bala keteruai teragi belala endar tan nadai mega ko enggau. Ga ngan nyadi genda bebasa ke temuai bukai baka nya mejinggau basa ke ti maya ke bepadah ngasuh iya ke belian. Lebuh maya ka begama beguna ke manang. Nya alai leka kitai sida ke deruai den menyadi au lak ke kitai. Dia da bujang ke maya mandai lalu nitih ke singkang kaki sama bela tama ke bilik. Tak baka ke dajih ke ga baka ke da sukat semua serinau lalu tembu gaya berapi. Manah endar lauk pagi nya. Tu meh lauk kami dunggal pia ko Jinggau bejaku madah ngagai Nyabur. Lauk meh tu nama ngelui ari nya. Nya alai makai. Nadai mayuh utai ke ulih telah dipadah lebuh maya ke makai laban enggai ngachau. Ba maya ke makai randau ke siti dua enda ibuh sebut kitai nya peningau kitai endang ngelawa batang cherita iya. Tembu ke makai lalu dibantai ke mega baku pinang insap pia mega ai tuak lalu dibantai ke serinau nyamai endar laban serinau tu tu kai indu ke sengapa. Iya mega indu ke datai ari menua Panggau Libau. Nya alai iya landik endar ngaga ai tuak kelebih agi iya dajar indai iya deh dajar lulong. Nya alai ai tuak nyamai. Nya melebuh ke berandau nunga ai tuak. Bujang ke maya mandai iya enda nganti aya iya nyebur sebayan bejaku endu Lidang mega dia. Nama pejalai ke berat batang daya. Nadai salah madah engka adi ke berumban ukai ga muru enda tang ngambi nemu aku peta berumban mah aku tu. Berumban ka nemu. Ti bekayau ti mulau ti betachah hah sigi da enti nya lama udah enda. Jaku bujang kemayang mandai. Ah digat laban nuan ke nanya. Manah ga nanya ngambika aku enda ngepun ke jaku aku enggau macham-macham chara. Beketu tu igat beguna ke dei tu diatu. Ninga nyebur sebayan ke beguna ke iya nya terangkat pending iya. Nya nyeregu bulu bujang kemayang mandai. Apu berat ti tutup ke nya aja. Ti ngelama tu nadai dimadah ka aku alah dimagang semua utai. Ulih ga igat. Tang menya meh ngambi utai tu lempung agi. Nya ke beguna ke dei. Nya alai beketu tu dom. Penatai tu aya dei kitu enda tau enda bisi penanggul. Bisi kebuah. Pia ku jaku. Dei enda tau enda niki baru tuchung Bukit Mandai. Ngenatai ke terimpu ngagai menua nyin. Oh ninga da niki tuchum Bukit Mandai. Nyu ngaru pala bujang kelemayang mandai. Lama udah enda. Puh daya pia deka iya. Nadai dapu ke nya igat. Sigi pengawa dei. Keba nya meh kami ngidup ke dei suba. Nya meh sumpah jaku enggau semaya. Suba kami nulung seduai mindai diatu patut ga gintir dei nyaum ngambi ke utai tu lempung. Pia ku Nyabur. Nya alai Serenau lalu bejaku enggau iya amat jaku aya deh nya dom. Anak enda dei sekali tau. Enda ngaku suba ukai nya nyamai aku. Indu aku nama adi lelaki. Ka nya pedih deh niki nya dah bisi saya deh nulung. Pia deh ko jaku endu Serinau meransang ati Bujang Kelemayang Mandai. Nya Bujang Kelemayang Mandai tadi menyadi au aha nyuka nanya nama kebuah nyuka pia. Tang enti tusun ke nangkan ke tu kitai nemu bekeni ko utai ke terang ke padah ke nyabur ngagai Bujang Kelemayang Mandai. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga. Selamat ujung minggu. Bisi awak aku nampung baru. Mupuk dulu aku.